Tá Ryan Reid go dtíon bouta cheannas agus tá Aidan Reid go dtíon bouta cheannas le chéadúd I 5 bliain. Agus má caint le Kevin in éiad ag go downsaí Ryan. Just go hínta, like nuair dúirt siad an anam bhí muid go le just ag léimh ag ré agus sé just go hínta agus ag seaasman sin ar an státe bhí sé just tharbh féachas amach in na daoine agus stocha bhí just go hínta ar fad. Tá muid ag súil go mór le dtí faté saithar ceapan go bhfuil gachtain in Eurovision, obviously, ach tá muid definitely ag súil leis agus tá súil going go racha sé go maith. Chamáile sé príomh go mórtas Eurovision mó san Altice Arena, tá go leor tarlú a chathead Lisbon chomá. Tá man seo sa Eurovision Village agus tá sé de chuirteol chum aráid, tá go leor bí a deas thart. Ma díadach siúlhríd chathair Lisbon agus chasma le fearr a síos ó chórna le na Eurovision. Well, gibal crack. Agus sinna bhí ar siúil na cupúlánú san seo ag an Eurovision. Leis cunne súil ar an Instagram ar ball mé bfuil gail an seo ag an Altice Arena ag an dairg cheann den na bouta le cheannas go bhfeic muid céhhééis go sus a 9 Ryan desar.